CPD-RDTL hasai petisaun iha komemorasaun 20 de Maio ba dala 23 ba ukun-na'in sira atu halo reflesaun ba funu naruk ho nia durezas. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha sede Manleuana, Dili, kinta-feira ne'e. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós CPD-RDTL, Fretilin Movimentu UNISMA, Jaime Soares da Costa. Hasa'e petisaun iha loron restaurasaun 20 de Maio 2025 ba ukun-na'in sira tuir KRDTL nia artigu 48. Iha loron komemorativu 20 de Maio 2025, timoroan tomak tenke hola reflesaun kona-ba funu naruk husi 7 de Dezembru 1975 to'o 20 de Maio 2025, ho nia durezas. Iha ne'e ami mós hakarak haklaken faktus katak RDTL ne'ebé proklama iha 28 de Novembru 1975, ho nia konstituisaun rasik, nia ezérsitu no komponente seluk, liuhusi funu naruk ne'ebé halo povu maubere ho nia oan sira rihun ba rihun monu hakuak rai doben lorosa'e. Barak mate rate-laek. Sira-nia raan fakar, sulin husi foho to'o tasi. Sira-nia rikusoin roubadu no destruídu. Simu terus no sofrimentu rohan-laek. To'o hetan restaurasaun iha 20 de Maio 2002. Maibé RDTL ne'ebé hetan restaurasaun iha 20 de Maio 2002, wainhira ukun-na'in sira aprova Konstituisaun foun 2002, hatama husi rai-li'ur, la liga ba Konstituisaun orijinál 1975. Ema nia raan, mate, terus no sofrimentu nia folin. Rua, hafoin restaurasaun, asaun populár no ho espanduk hala'o nafatin hodi restaura RDTL nia komponentes, liuhusi primeiru diálogu nasionál entre CPD-RDTL Fretilin Movimentu, UNMISET, Governu no Parlamentu Nasionál, iha dia 25 de Janeiro 2003, moderadu husi Prezidente Repúblika no reprezentante husi Igreja Katólika. Iha primeiru diálogu nasionál ne'e kona-ba Konstituisaun rua ne'ebé CPD-RDTL kestiona. Prezidente Repúblika, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, aprova prinsípiu tolu: reajustamentu konstitusionál, revizaun konstitusionál, no referénsia ne'ebé tuir Exelénsia Prezidente nia liafuan, la'ós atu tau kedas, maibé tempu ruma iha futuru presiza tau, tanba iha Konstituisaun foun nia preámbulu la iha duni. Molok restaurasaun ba RDTL iha 20 de Maio 2002, UNTAET ho nia belun sira hamate FALINTIL injustamente, hodi troka ho F-FDTL iha dia 1 de Fevereiro 2001. Iha konferénsia ne'e, sira mós husu Estadu no Governu labele reforma veteranu sira ne'ebé mai husi ai-laran, tanba sira iha liu esperiénsia funu nian, no iha kapasidade de komandu iha instituisaun F-FDTL. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.